Ljubljanca dolga vas. Stoji, stoji, Ljubljanca, Ljubljanca dolga vas. Most malo povedal, kdaj je nastal. Ja. No, tale most je bil zgrajen, ker sem jaz, oziroma so ga začeli graditi, sem jaz 10 let star. No, in gradili so ga 2 leti, mogli so ga pa zgraditi v eni obliki brez teh stebrov, zaradi tega, ker takrat je bilo še čolnarstvo in so čovni veslali, so imeli po 6-7 ton tovora gor, no in če bi ga zaneslo, pa da ga na stebr zanese, potem se lahko potopi čovn, ki ga se strani prime, ne? Očka mati povprašuje, kje si pa tak dolgo bil? Kje? Tak dolgo sem popival, da sem še klobuk zapil, klobuk zapil. Kje? Tak dolgo sem popival, da sem še klobuk zapil. Očka mati, le verujte, dobro sem vas navladal. Saj le z mosta, od radosti v vodo sem klobuk zagnal, klobuk zagnal. Saj le z mosta, od radosti v vodo sem klobuk zagnal, zagnal. Vodo sem klobuk zagnal. Антje so po vasi šli, ljubce niso več našli. Le od kraja mreč, le od kraja mreč, ne nazaj ne pridmo več. Koliko snemo, veste? Pazi!
Zašumeli levci, oj, mladosti moja, kam odšla si, kje si? Da pokaže se malo da se vidi da se lijepo. Ja, što se mora potpa. Nisam čelade.
Idemo pripremili sve. Struja je, mješanice je.